Coj peb sawv daws los saib tug nyuj nyob rau ntawm Npab Khoo no na. Tus nyuj dub txheeb ntawm no nej pom no yog Vam Meej Xyooj nyob rau ntawm Npab Khoo no tus. Yog ib tug me nyuam nyuj me quav tsawv tab sis lawv kuj hais tias nrau pob kub kawg kawg kiag li thiab. Tus nyuj no nyuam qhuav yuav los tshiab na. Yuav ntawm cov kwv tij mab sua, yog yuav ntawm Nplog los yom. Ces ntawd hnub no peb kuj yuav muab coj los xob nrau thiab, ntawd peb sawv daws los saib me ntsis. Kuv kuj yuav thaij khauj khauj tus nyuj rau nej saib yom. Txwm kuj zoo li no na, nyob tom saib tom xwb qwb no mus yom. Ib sab ntev zog ib sab, sab ntev zog ntawd ib nyuag soob zog. Plaub tsuam nyuaj siab kawg nkaus no kiag puag pem qab ntsov yom. Yim nyob kiag puag saum khib kub na tus nyuj no. Yog ib tug nyuj me qig taub tsawv tab sis cev nqaij zoo kawg nkaus na. Rau kuj zoo kawg nkaus li qhov pom no thiab yom. Tes taw kuj pham zoo nkauj kawg tab sis yog phab nyuj me na, phab no yog phab nyuj me. Neb yuav li cas los no? Tus no na kuv yim na. Puas ntshai neeg na yom? Puas txheej neeg na? Tsis tshua pub kov na yom. Yim nyob ib dos ntawm nraub qaum na. Tsis yog tus tswv ces kuj kov tsis tshua tau thiab. Pais cov pais rau sib nrau pais. Tsuag tsuag kuv yuav mus hauj lwm kuv yuav mus.